Hello everyone សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបនឹងខ្ញុំទៀតហើយនៅមេរៀនទី5បាននិយាយអំពី fruits មករៀននេះខ្ញុំឈ្មោះ Khat ចំនួនបើបងប្អូនចង់រៀនភាសាអង់គ្លេសតាម YouTube សូមវាពាក្យថាចំនួន Khat បងប្អូននឹងទទួលបានមេរៀនជាច្រើនជាភាសាអង់គ្លេសដែលបង្រៀនឲ្យនឹងខ្ញុំផ្ទាល់ឈ្មោះចំនួនអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងមកសិក្សាពាក្យហើយនឹងរូបភាពនៃផ្លែឈើទាំងអស់គ្នាចា៎កុំឲ្យខាតពេលយូរតោះ Let's go ចា៎នេះគឺជារូបភាពនៃផ្លែឈើដែលនៅខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីពាក្យនីមួយៗជាភាសាអង់គ្លេសចា៎ដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងមកសិក្សាពាក្យទាំងអស់គ្នាតោះ Let's go Lesson 5មេរៀនទី5 Vocabulary សិក្សាពាក្យ Apple Apple ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែប៉ោម Avocado Avocado ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែប័រ Banana Banana ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែចេក Cherry Cherry ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែ Cherry Coconut Coconut ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែដូង Custard apple Custard apple ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែទៀប Dragon fruit Dragon fruit ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែសុកានេ Durian Durian ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែទុរេន Fig Fig ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែល្វា Grape Grape ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែទំពាំងបាយជូរ Grapefruit Grapefruit ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែក្រូចថ្លុង Guava Guava ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែត្របែក Jackfruit Jackfruit ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែខ្នុរឬក៏ផ្លែខ្នុរ Jujube Jujube ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែពុទ្រា Kiwi Kiwi ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែ Kiwi Lemon Lemon ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែក្រូចឆ្មាលឿង Lychee Lychee ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែគូលែន Mango Mango ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែស្វាយ Mangosteen Mangosteen ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែមង្ឃុត Melon Melon ថាវិជ្ជមានផ្លែត្រសក់ស្រូវ Orange Orange ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែក្រូចពោធិ៍សាត់ Papaya Papaya ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែល្ហុង Passion fruit Passion fruit ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែ Passion Pineapple Pineapple ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែម្នាស់ Pomegranate Pomegranate ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែទទឹម Rambutan Rambutan ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែសាវម៉ាវ Sapodilla Sapodilla ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែមង្ឃុត Snake fruit Snake fruit ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែរកាំ Star fruit Star fruit ថាវិជ្ជមានមានតែផ្លែស្ពឺ Strawberry
Strawberry, type it in name and apply strawberry. Tamarind, type it in name and apply apple. Watermelon, type it in name and apply a love. ចាឥឡូវយើងមកសិក្សាពាក្យនិងសួរនិងឆ្លើយសំណួរទាំងអស់គ្នាដើម្បីយើងស្គាល់ពាក្យនីមួយៗនៃរូបភាពកាន់តែច្បាស់តែពាក្យនីមួយៗនោះជាភាសាអង់គ្លេសនឹងរូបភាពគាត់យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងយើងកុំឲ្យខាតពេលយូរតើមកសួរនិងឆ្លើយសំណួរទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងខ្ញុំ Number 1 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is an apple. This is an apple. នេះគឺជាផ្លែប៉ោម Number 2 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is an avocado. This is an avocado. នេះគឺជាផ្លែប័រ Number 3 What are these? What are these? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី These are bananas. These are bananas. នេះគឺជាផ្លែចេក Number 4 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a cherry. This is a cherry. នេះគឺជាផ្លែ cherry. Number 5 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a coconut. This is a coconut. នេះគឺជាផ្លែដូង Number 6 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a custard fruit. This is a custard fruit. នេះគឺជាផ្លែទៀប Number 7 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a dragon fruit. This is a dragon fruit. នេះគឺជាផ្លែស្រកានាគ Number 8 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a durian. This is a durian. នេះគឺជាផ្លែ durian. Number 9 What are these? What are these? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី These are figs. These are figs. នេះគឺជាផ្លែល្វា Number 10 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a dragon fruit. Sorry, this is a grapefruit. This is a grapefruit. នេះគឺជាផ្លែក្រូចថ្លុង Number 11 What are these? What are these? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី These are grapes. These are grapes. នេះគឺជាផ្លែទំពាំងបាយជូរ Number 12 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a guava. This is a guava. នេះគឺជាផ្លែត្របែក Number 13 What is this? What is this? តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a jackfruit. This is a jackfruit. នេះគឺជាផ្លែខ្នុរ Number 14 What is this?
What is this? Tani ka reply với. This is a chuchup. This is a chuchup. Ni ka reply portrait. Number 15. What are these? What are these? Tani ka reply với. These are kiwis. These are kiwis. Ni ka reply kiwi. Number 16. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a lemon. This is a lemon. Ni ka reply coach mà lường. Number 17. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a lychee. This is a lychee. Ni ka reply của lên. Number 18. What are these? What are these? Tani ka reply với. These are mangoes. These are mangoes. Ni ka reply xoài. Number 19. What are these? What are these? Tani ka reply với. These are mangosteens. These are mangosteens. Ni ka reply một cột. Number 20. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a melon. This is a melon. Ni ka reply terserah. Number 21. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is an orange. This is an orange. Ni ka reply close màu xanh. Number 22. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a papaya. This is a papaya. Ni ka reply là hồng. Number 23. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a passion fruit. This is a passion fruit. Ni ka reply passion. Number 24. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a pineapple. This is a pineapple. Ni ka reply mình đâu à? Number 25. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a pomegranate. This is a pomegranate. Ni ka reply từ tôm. Number 26. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a rambutan. This is a rambutan. Ni ka reply xả mài. Number 27. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a sapodilla. This is a sapodilla. Ni ka reply một cột. Number 28. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a snake fruit. This is a snake fruit. Ni ka reply là cam. Number 29. What is this? What is this? Tani ka reply với. This is a star fruit. This is a star fruit.
នេះគឺជាផ្លែស្ពឺ Number 30 What is this What is this តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a strawberry This is a strawberries នេះគឺជាផ្លែ strawberry Number 31 What is this What is this តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a tamarind This is a tamarind នេះគឺជាផ្លែអំពិល Number 32 What is this What is this តើនេះគឺជាផ្លែអ្វី This is a watermelon This is a watermelon នេះគឺជាផ្លែឪឡឹក Thank you for watching. Please subscribe, like and share my channel YouTube. អរគុណសម្រាប់ការតាមដានទស្សនានៅ channel របស់ខ្ញុំ សូមជួយចុច like និង subscribe នៅ channel YouTube របស់ខ្ញុំម្នាក់មួយផងដើម្បីទទួលបានមេរៀនថ្មីៗជាភាសាអង់គ្លេសជាបន្តបន្ទាប់ពីនាងខ្ញុំចា៎ជាចុងក្រោយខ្ញុំសូមអរគុណសូមជម្រាបលា